Yo me quedé sin laburo, laburaba en la industria. Mirá. Ahora estoy trabajando en un garaje, estoy haciendo algo que no estaba acostumbrado a hacer porque me quedé sin trabajo en otro lugar. ¿Cuánto hace que te quedaste sin trabajo? Y hace, ponele, un mes y pico atrás. ¿Y venías trabajando cuánto 19 hacía? años. 19 años. En una metalúrgica. ¿Acá de la zona? No, en Vicente López, Carapachay. Oh, ¿Y echaron a todos o a un grupo? Nos quedamos todos sin trabajo. ¿Cerró la fábrica? Sí. Era de la década del 70 la fábrica. Se fundió en el 2001, después se levantó. Esto para los que no creen, dicen, no, exageran, no están cerrando fábricas, son No algunas. se puede vivir, loco, es la realidad. La realidad es esa, no se puede vivir. Bueno, yo estoy con bronca, ¿qué quiere que te diga? ¿Que no estoy con bronca? Después de 20 años quedarme sin laburo, hacer una cosa que no estoy acostumbrado a hacer, lo tengo que hacer, si no te queda otra. Así que estás en un garaje. Pago alquiler, sí, acá, 4 cuadras. Pago alquiler, te cuesta un montón, el 60% del sueldo se te van a alquiler, entre alquiler y impuestos. Es la realidad, ya no podés